বেদখলকাৰীয়ে দখল কৰি আছিল। এই জমিনৰ ভিতৰত 1,80,000 বিঘা মুক্ত কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত। গতিকে তেখেতক Karbi Anglong Assam along alam thei kachuro Assam achimirsar phan kachuro logot nilitum Karbi Anglong CM Dr. Turam Ronghang akhai pansitame nilitum churowek nangji Ladakh Karbi Anglong long sita encroachment kawe kali Bangladeshi Rohingya atum sitame Ladakh encroachment do si Ladakh Dr. Turam Ronghang alangli CM dengdet penapi langkaijan sitame alangli pongni lo eviction claim lo dak surihini sose abigha long le bangke alangli Bangladeshi atumpen encroachment atumpen pajok lo lason dak thakse dhonsuria long sitame reserve long angtan Deko naga tum sitame Ladakh Dhonsuria Reserve nangi prija phana batai si labangso Dhonsuria Reserve sitame eviction ki claim sitame alang li labangso eviction ki claim ho sitame nithom hele chap lot labangso hele chap aho sitame Karbi Anglong pen sitame kumga dinut lapen forester inur bangke apran dam nanglo la pento nanga tum sitame bang proxy bak sose bangke apran dam nanglo lason dak thak la horizana long sitame kene east division la horizana long sitame Ladakh sitame forest along le angtan ben ke bang atum panan sitame eviction claim lo lason dak thak si dudu colonial long angtan ben ke bang ap Bangladeshi atum do trip Khan Bosti long sitame angtan ben ke bang Bangladeshi tum do trip lahaya diman sitame Ladakh Karbi Anglong CM Dr. Turam Ronghang cepatir pipon pen Ladakh sitame eviction claim lo eviction claim pen bhari hem puan sitame Ladakh JCB dampar pon pensi pisor lap lo selang itu pada plung lap lo lasi non ki plung nahi ta dolang eviction kuri nahi ta dolang lasi alang le ningje bomblo mai meeting lo ta ningje bomblo lapian nilitum Bharatiya Janata Party a sarkar ahin pensita labangso aniti do nilitum lapian rataphan lamchak kachi chakta do jati mati bhitie bangke nilitum kunu podheta compromise une kunu podheta nilitum ke compromise me labang toge lasi khe bhan kisung longri phan kisung lapen biti phan kisung lopro tangte la bangke nilitum ke claim back ko lasi nilitum Ladakh Karbi Anglong CM Dr. Turam Ronghang alangli hin pasitami nilitum is Karbi Anglong hin pen nilitum alangli pasitami suri alangli pan chorolo alangli labang so ki claim apot ki claim high lapen ki claim on apot lapen non ki bangji sitami alangli pan ning thedo la
eviction ki claim nanga demand da dolang la selang li claim back ji la pen claim back ji pu nilitum la pen claim back po la bangso nilitum ta ningi chithe bonda do la pen Assam Chief Minister sitame Karbi Anglong long la bangso eviction claim hoto ke lang ita nang sirabdun back ji la pen nilitum Karbi Anglong arat doan sitame bieko Karbi Anglong la so BJP arat doan bangke nilitum Dr. Turiram Ronghang along si dolo la pen nilitum lang ni long sar jabdun teblo la pen Assam Chief Minister Assam along Nahok a district sitame eviction ke claim hoto bangke nilitum Karbi Anglong a BJP la pen Karbi Anglong rat sitame alang long sidolo laso bang ke claim ji aphan athe la bang claim polo tangte Assam along sita Karbi Anglong alang sitame monon pia bangke ituma kheta nang chan bom lo ituma khe sitame monon pia bangke do thai vedat po thai vedat po lason dak thak sitane school kimji nane hospital kimji nane field kimji nane field bhare samar ji polo tangte pene development on claim ji polo tangte claim thai vedat po lasi non pensi ilitum ka do we claim nang po lapen ilitum CM lapen Chief Minister sitame Dr. Turiram Ronghang lapen Dr. Himanta Biswa Sarma sitame lal so apodokhep ke dengpon labang so ki claim abang toke nilitum ningarong piklo lapen to bang ke alang litum mongse nilitum ta dolo lapen ajar kisum tongkep sitame jati mati biti aphan polo tangte jati kisum ekhe kisum longle aphan longle phelang aphan labang so akisum lo polo tangte nilitum ke kai aprang si dolo pusi labang so nanglitum birta ke pangdak labang so alongpen nangtum hak bachini pon garo